Yang cha pom do ta cha kap kap hita. Chapang dan a chu. Chapang ma kap kap jing te. Lamtinthang flag hoisting ni a vohcha 12 le bongpi li ne ro ho chu. Vut pilo ma la lol kha la dang kha la na ne lhum hi beu hen. Amen. Achate khang ki jong kile ro hi beu hen. Lol khao. Mi bu mi mi a hon ni achai ke va. Ka lunghang e. Na lol khao. Ka damlou jin a. Ka hung online theilou. Covid ka positive in tin. Kei chun kiniam ta a. Doctor Lamtinthang ka hi diam ka tia. Ka hung online le. Ana kai lou. Sopi Lamtinthang, Phaisel ni ven nang na upa Thanglin, Phalbung a cheng pa chu kahi. Lungneo na machan nei hih ne. Aban. Next a na kigon na ding MP in kigong tan nau. Saitu lang mong mong ho hi athu jong la hih ne. Saitu constituency kiti mong mong athu la hih ne. Mi ngol ngen hi, phaltu gam ahi. Ading o, a future ri khet pouve. Na upa Thanglin kahi. Kai lou ya, amang ka mai te. He pa kap te. Lamtinthang. Kai lou ya mai. Kap doh ta he mi ka vet le po le pe sia. Lamtinthang kai lou ye na nu su po lou be be. He kare. Na phat ta. Na phat ta bo. Na ka lou ta. Ka ting na bes. Ai, balang ba kena. Kap na lai ji ki kapai.